Aro wngkha de manji. Nango abo bayo. Joto press rokno tini omo tabuk chwng bachajak Amtuli bisini Borkur kamio. Oro bwskango watwi phainai, twi torwinai, omo pairok swbainai, mairok nosto khlai kwbang thangbaikha, ayangni je nokrok bebak hapjak lomjak, khotigrosto family rok bai malaina hwnwi phaimani. O jaga o kwbangma par bainai, mairok nosto wngwi thangkha. Hwnkhe immediately mochorwi lam borokni under o kwlaio. BDO ni thani borok already application swijak. Hwnkhe tohsildar dol phainai, omo khlainani bagwi ang tini oro chwng visit khlaina phaikha. Logi tongo chini oro Amtuli bisini chairman tongo, Bimal Debbarma, chini Bisramganj sub-zonal ni chairman, vice chairman Sanjit Debbarma, Sachinondo, tei o amchaini chini Komol song joto leader rok tongbaio. Borokno report rohornai haino naina phaimani. Hwnkhe o parno o tabuk o je twi par, ukologo chini ukologo je tongmani, omono immediately chwng par khanani bebosta khlaina rwgya hwnkha hwnkhe odur bobishoto yang o para rok bebak lomwinai nosto wngnani chance tongo tei khetorok kuwagwi thanani chance tongo. Aboni bagwino tini nainai chwng saimankha, onubhob khlaimankha, hwnkhe chwng phainai thangno mo DM, SDM jotono no report rwnai. Chwng tamo khlai man nainai. Hwnkhe oboni swkang Podonogor rogo thang phikha, aro bo kwbangma kotha bai kwlaijak, khotigrosto, bongno bo tohsildar inquiry khlainai, bahai khe bongno tamo hwnai sahajyo khlai man abo chwng chaitogwi tongo nainai. Hwnkhe chini ADC ni torof theke bo chwng bomo hai khe khlai man, abono chwng sigroino siddhanto nainai khlaijaknai, bongno chubanani bagwi. Kwbangma nangya borok je jani jani amchaini, jani jani chairman, chini mothani, chini Tripura mothani worker, leader borok bai salainai, salaikha hinkhe no wngnai, panchayat o jora thangkhe no wngo, borok khachalo thang nangya, chini leader rokno bebak khlai tongo, bongno guide rijaknai.